sakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa headlines ka mga barata, suspect na naglawag kasi naghabon subot sa sarong establishmento sa Magsaysay Avenue, Siyudad kang Naga, arestado. Bitsarat chatter sa Naga, liwat na bubuhayon. People's Initiative, tinuyaw kang sarong konsyal kang Naga. Internship kang NCF College, Teachers Education Students, nagpuuna. Diyos marhay na hapon. Ako si Mark Mendoza. Asin ako, si Antoinette Eduardo. Kami ang sa indong tagapagatud, Bareta. Lumang sinihan kan pamilya Bitsyara ng unyan ginibo ng mall, planong buhayon kan lokal na gobyerno kan siyudad ning Naga. Aramon taman ang kumpletong detalye sa report ni Melvin Machado. Mabibisto mo daa ang sarong lugar o banduaan sa paagi kan mga suanoy na estruktura o sa iyang mga istorya. Huli kay ni ugma ang chairman kang Committee on Culture and the Arts kang Sanggunang Panglungsod kang Naga na si City Councilor Jose Perez sa lakdang na mapreserbar ang enot na sinihan sa syudad, ang Bitsarat Chatter, na pinagdara sa syudad kang pamilya Bitsyara. Ang pamilya Bitsyara nakaulay naman subot ni Mr. Buong Rodriguez asin ni Mayor Nelson Ligacion ang tugot na mapakarhay ang lumang sinihan. Kang Pizza 2 po ito, nag-urulay po si Mr. Rodriguez at si Mayor, kaibahan si Mayor, asin si Mr. John Bitsyara, manood po sa ideyang yan. And magayon po silang yari, nagtugot-tulos, kumbinsido tulos po ang mga Bitsyara na ipreserbar ang sa indang sinihan. Lalo na po iningyaon sa General Luna, tayo yan si Intindang Tinugdong, bago sinda nagkaiguan ng improvised movie house igdi sa Elias Angeles. Napapanahon man subot ang kalakawan na ini sa lumang sinihan kang Naga, urog na ta nagkakaigwangon yan ang syudad nin cultural mapping. Kaya nga ni po tama-tama nagkakaigwa kita ng cultural mapping specifically to identify and confirm kang legitimacy kang mga natatadang landmarks asin nahagadon ta na magkaigwa ng proper identification by the National Historical Commission of the Philippines. Kabaliman sa plano yung pag-display ka mga suanoy o enot na mga kagamitan kang sinihan na magiging parte kang pagsalingoy sa istorya asin kontribusyon kang Bitsarat Chatter sa pagtalubo kang Naga bilang sarong syudad. Para sa One Media, TV48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mientras tanto, sa paagiman and privilege speech ni City Councilor Jose Perez, Chairman kan Committee on Culture and Arts, pinag-umaw kaini ang pamilya Bitsyara na nagtugot na mapreserbar ang sa indang lumang sinihan. Maging si Mr. Bong Rodriguez kan Siklab Lingkod Bicol, asin si Mayor Nelson Ligacion ang tinawa naman nin pag-umaw kan konsyal sa paagi kang sa iyang privilege speech sa sesyon regular kan Sangguniang Panglungsod kan Subagong Aga. May I humbly request my colleagues in this hall of the City Council to pass a resolution commending and expressing our most profound appreciation to the Bitsyara family, particularly Mr. Jun Bitsyara. Without reservation and in the middle of this race for crass materialism, they have agreed to be our unselfish ally in partner in the preservation and nurturing of our distinct Bicolano heritage, history, and culture. Padagos sa mga bareta para kay City Councilor Salvador del Castillo, mayong diferensya ang presenteng konstitusyon kan Pilipinas na pinagtutulod na amyendahan. Pinagkumparaman kay ini ang konstitusyon kan nasyon asin kan Amerika na dai subuot pinagriribayan imbis igwasan ng amendments. Dai man kumbinsido ang konsehal na People's Initiative ang nangyayari. Baka man People's Initiative, Palestinian Initiative. Mga politiko nasa likod. Ang People's Initiative, si mga people's organization mismo ang nag-i-initiate. Pero, anapot sa man mako aning kadurdakulang pundo ang mga people's organization para lang mangalap ng pirma kan mga Pilipino. Sa iba pang bareta,
Sarong pagpapagirumdum lang subuot sa bilog na kapulisan ang sinabi kan pamayukan PNP sa nasyon na dai maging imbuelto sa politika ang mga pulis. Susug kay PNP Provincial Director Police Colonel Julio Cesar Domingo. Kung si Isay ang pinag-ilihir kan mga Pilipino, yaon duman subuotan sa indang loyalty asin sa konstitusyon ka nasyon. Pinili ng majority ng ating sambayanan, no. So kaya we still remain loyal to our constitution and of course to the duly elected president, no. So it was just a reminder from our chief PNP, not to be involved in politics. Sa iba pang bareta, para masiguro na madalihig ang tubig asin mayong magiging ulang sa mga irrigation facilities kanlibmanan Kabusaw Pump Irrigation System. Nagkondusir ning rabos ang mga manlain-lain na Irrigators Association bilang amay na pag-andam sa epekto kan El Nino phenomenon sa mga parauma. Kabali sa nagpartisipar na Irrigator Association, iyo ang Mantalisay Tarum Kamambugan, Kayupi Irrigators Association asin iba pa. Sa pagbabalikan news break, sospek sa panghahabon sa sarong establishmento sa Magsaysay Avenue, Syudad ni Naga, naaresto na. Iyan na siniba pang mga bareta sa pagbuelta kan One Media TV48 Naga News Break. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Flight attendants, prepare for takeoff, please. Slip life vest over your head. Take the tape around your waist. Converge is a world-class ICT company with the most resilient and superior fiber optic service in the Philippines that continues to delight millions of its users in the consumer space while serving a growing number of business clients in the SME, enterprise, and wholesale segment. Converge Business. Strength. Resiliency. Results.
ginibog drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa pagpapadagos kan mga bareta, mantinidong nasa alert level number 2 ang Bulkan Mayon na may pagbaba kan aktibidad kaini. Nakarehistro maning sarong volcanic earthquake, sarong rockfall event, mantang natahuban man ang pagbanaag kan bunganga kan Bulkan Mayon. Matapos ang phreatic eruption kan Domingo, higot man ang pagirumdum sa pagbabawal na maglaog sa 6-kilometer permanent danger zone. Sa satuyang police report, naaresto na kang Naga City Police Office, Police Station number 6, ang suspect na naghabon sa buot nin mga gamit sa sarong establishmento sa Magsaysay Avenue, Siyudad ning Naga. Aramon taban ang kompletong detalles kan sa report ni Melvin Machado. Sa detention facility kang Police Station number 6 sa Barangay Kararayan, Siyudad kang Naga, nakakustody ang suspect na si John Philip Tomines, residente kang Zone 3, Greenland, Barangay Concepcion Pequeña, Siyudad kang Naga. Siya ang itinutok dong suspect na naglaog sa KGP building sa kalabahan kang Magsaysay Avenue kanakalis na aldawasin kumina o subuot kang duwang cellphone asin cash na 900 pesos. Ang CCTV footage asin suulot kanin jacket ang nagparikas sa mga otoridad na tulos siyang mabisto asin maaresto. So, sir, si jacket pa? Jacket sa kasi si kopya niya. Si CCTV, sir, dako lang na tao. Oo, nakulang mara ang CCTV tabang sa mga establishment. Kaya duman mina, kung may CCTV, mahirapan kita talagang ma-locate, ma-identify ang suspect. Sa pag-body search sa suspect, may sarong sachet man subot ng illegal na drogang nakuadigdi, kabali na ang duwang cellphone, alagad mayo na ang 900 pesos na sa iyang kinua sa edipisyo. Kinumpirmar man ni Police Major Alayan na dakul ng kaparehong kaso ang inaatubang kaini. Oo, kanakulo siyang kaso. Actually, before siya na naghabon, na ano na siya, di kaya lang, direct filing ka, dahil may siya na inquest, nakaluwas siya. After 3 days, nag-ibo na naman siya ng krimen na paghabon talaga. Kasi siya balik-balik na lang. Actually, dati na siyang nasentensya sa paghabon, nakaluwas. Pagka gabos na area sa Naga City, igual na siyang kaso. Kaya lang di pa naglaluwas ang siyang warrant of arrest. Same case, sir, robbery? Same case, robbery. Kumbaga siya, police character na siya. Sa pakipag-ulay kang media sa suspect, inako kani ang nagiwang panghabon sa nasabing building. Pero ako mo to na kasi naglaog naman sa ano to? Itong nakuha ng cellphone? Hindi po. Ha? Hindi po. Para sa One Media TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mientras tanto, para sa Naga City Police Office, dakulang tabang sa saindang paglamag sa mga sospek sa arinman na krimen, ang testigo asin ebidensya. Uyaan sa kuyang report. Sa kada krimen o anuman pangyayaring pinag-iimbestigaran kan mga otoridad, enot na pinagahanap ang ebidensya o testigo para mabisto asin madakop ang may kagibo. Sa mga building o opisina sa syudad ni Naga, dakula ang tabang kun igwang CCTV camera. Alagad para kay Police Major Melvin Alayan, Station Commander kan Police Station number 6. Bako lang basta CCTV camera ang ikabit. Dapat may kalidad. Ang tips sa publiko yung ang kada establishment dapat mag-ano kang CCTV. Bako lang na CCTV na itong substandard, dapat talagang original na CCTV. Kaya in case na may mangyari sa sandong mga robbery, theft incident, talagang mabibistuta ang suspect kaya. Kaya sa madali na masolve ang mga kaso o mga araw kaya ng mga insidente. Mas makakadagdag man subot sa seguridad kan establishmento sa Naga kung igwasindang mga security guard na nakabantay agaman o banggi. Sa mga establishment, ang gusto ko man, before dapat igo ka mong mga security. 24 hours dapat. Kasi ang lugar na yan, bako lang sa ang pagbantay sa mga paraabong, kung di baka suloon yan, raraoton lang, dapat igo tayong security. Dapat arugayan, dapat may security, may CCTV. Ang pagkakaigwanin CCTV camera as in security guard sa mga establishmento sa syudad ni Naga, ang pinagmamanduman kan ordinansang pinag-aprobaran kan sanggunian panglungsod kan Naga. Para sa One Media TV 48 Naga, Antoinette Eduardo, Newsbreak.
Sa iba pang police report, frustrated homicide ang kasong kinakahampang kan akusadong si alias Nestor, 44 anyos, residente kan Barangay Kagsaw, Calabanga, Camarines Sur, na inaresto kan mga otoridad kan Suudma huli kan warrant of arrest na ipinaluwas kan RTC Branch 63. 72,000 pesos ang pinagrekomendar na piyansa kan korte para sa kaso kan akusadong yaon ngunyan sa kustodiya kan Calabanga Municipal Police Station. Sa iba pang bareta, mga fourth-year students, Canaga College Foundation College of Teachers Education, nagpuuna kan sa indang internship. Ang detalye sa report ni campus correspondent Ja Maika Angeles. Magtaong onra asin paghiras kan mga potentials kan 174 na fourth-year College of Teacher Education students, Canaga College Foundation ang katuyuhan kan ginibong Practice Teaching Interns Template Ceremony kan nakaaging Biyernes sa NCF Quadrangle. Ini matapos ang matrayumpong pre-internship interview kung sa ininda ipinahilingan sa indang mga kakayahan, kaaraman asin kahandaan sa indang pagluwas sa eskwelahan bilang pre-service teachers. Si Razel Mesias, a fourth-year student, nag-istorya kan sa iyang eksperyensya bago pa man mupuon ang sa indang opisyal na internship. Positibo man ang paghiling ni Mark Christian Amante sa magiging journey ninda bilang pre-service teachers. Since nag-observe ako sa elementary, and then para sa akin yung qualities na dapat na isinasaalang-alang bilang isang guro or pagiging isang guro, dapat marunong kang makisama, dapat palagi kang ready, lalong-lalo na kasi naging teacher ako or naging pre-service teacher or nag-observe ako sa grade 4 and then SPED sila, dapat palagi kang ready when it comes sa mga materials, lalong-lalo na no read, no write sila, and then when it comes to sa mga attitude naman nila, dapat mahaba yung pasensya mo. Nakakagaan sa loob dahil ilang buwan na lang bago yung graduation. There must be a chance, there will be a chance talaga na talagang mahihirapan kami, lalo na as we are taking a journey as a practice teacher. Pero for sure, makakaya na namin yan. My practice teaching journey is a big help kung ano po ako ngayon, on how I communicate to other people, how I interact with them, and on how I teach them the good morals and ethics. Nagpaabot man siya ng mensahe para sa mga kapwa intern niya. Kaya natin to. We are striving for the best and we are here to be a future teacher. Saro sa paghirumdom ni Teacher Certificate Program Chair Ms. Marlene Pasis na dailingawan na daraninda ang pangaran kan eskwelahan asin departamento sa saindang pagtungtong sa pre-service teaching. I wish them good luck because I know they can do it very well, as proven by the very good response and answers to the activity which we have done the past 3 days about the pre-exit interview, trying to find out how ready they are, and I am very sure they can. And I hope, my dear students, you do good in the activity that you are going to have. Remember that you carry with you the name of our school, Naga College Foundation, College of Teacher Education. So I hope that you be successful in your goal, in your journey to become a teacher. And eventually, perhaps, is by passing the board exam, then you are now become a full-fledged teacher. Nagpuuna ang nasabing internship ninda kan Lunes, ika-5 nin Pebrero, matapos ang opisyal na deployment sa inda sa Manlailaing Public School sa Naga City, sa kapwa elementary maging secondary. Ini si Ja Maika Angeles para sa One Media TV 48 Naga Newsbreak. Asin yan ang mga bidang baretang nakalap kan mas pinakusog na puwersa kan One Media TV 48 Naga News and Bicol Affairs. Dahil malingaw na i-follow ang samoyang official Facebook fan page One Media TV 48 Naga. Ako po si Mark Mendoza. Padagos kaming mahatod nin mga baretang garantisadong nangingenot asin napapanahon. I-hit ang subscribe button sa samoyang official YouTube channel, One Media TV 48 Naga, tanganing updated kita sa mga bareta asin istoryang bida, an Bicolano. Ako si Antoinette Eduardo asin ini, an One Media TV 48 Naga Newsbreak. Dako sa ginibong drug bypass operation.
triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak.